Sopi u le naote nadam jing u hinam? Thilha thusim phabep ana ngaikhom kit u hitin. Thilha thusim amasapen a ihin ngai diu chu ahile, isopipau Gogo Chungloi in asut, Lou kon achena a kon hung dammo pa kiti ahi. Tun ana ngaikhom kit tau hite. Masang lai, gulu lai ahin, jicha mi ni hi genthei tah a khosa ana umin ahi. Amani hi mi genthei tah, jing an jan an kihol thu ana hi lhonin ahi. Nikhat hiche mipa chu gamgil lah a changtona ding lou mun vat dinga chun ana kondoh tan ahi. Mipa jong lou mun agalhun a chun, alou mun vatna di atina leiset chu lou tolang a chun situi putna khat aumin ahi. Hinlah mipa chun alou mun chu adeival jeh a chun adalha nom tapon, hijeh a chun hilai mun chu ahin vat pan tan ahi. Hiti chun mipa in jong lou mun chu ahin vat pan tan ahile, hapta khat jouva hin ahin kivat chai in aman jong lou chu hal di phat angah tan ahi. Mipa chun alou chu jinga hal di ati ni jan a chun janmang kidang tah khat ahin nei tan ahi. Ajanmang a chun pasal khat ahungin hiti hin aseipeh tan ahi. Mipa jah a chun, nalou mun khu agana thei penin dalha jengin, achuti loule nang jong nathi ding, naji nachate geiya thi tha ding ahi. Nalou mun vatna khu kakhopi sung u ahin, kakho gollhang hon tha din natiu ahitai, ahinla kahaosapu uvin nalungset jeh a thupi dinga nakoma eihin sol ahi, ti a chun thilha gollhang pan mipa chu aseipeh in, hiche jouva chun amanghel tan ahi. Jingkho ahung vah in, hiche mipa chun ajanmang a athujah jouse chu ajinu koma asei tan ahile, ajinu chun ajipa thusei chu donse in jong aneipeh pon ahi. Amapa jong imacha dang gel louva chun ana vaikondoh kit tan ahi. Hichepa jong chu lou agalhun a chun alou chu ahin hal pan tan ahile, kidang tah le gimnei tah a chun chapang kah ogin, mi kah ogin chu athong jingin, abang loi chun, Hepa, neihung huhdoh in, atiuvin, abang loi chun, Heno, ana vale, neihung huhdoh in, tin kah ogin chu gam le leiya athong lha jing tan ahi. Phat chomkhat jouva chun chapang ho kah ogin chu ahung thip tan ahi. Nilhah lang a chun hiche mipa jong chun alou mun ahin dalhah in, in lama ahung kile tan ahi. Hitia in lang ahin jot lai a chun lampi ahin khaogui a ahung kipal in, hiche mipa jong chu akhup thal a chun amalen jingin ahi. Mipa jong ahung kithoudoh in, ipi hija tin akeng avet le, khaogui in akeng ana kikan tomin, hichu amu phat na chun, Nang chaba hi nahi hija, atin. Khaogui chu asat tantan in apaimang in, Gamhoi sila khaogui hilaiya chu jaman ahim, atin. Chil aphi khumin in lang ahin jon kit tan ahile, khosung ahin phah ding kon cha a chun kipalna thei jong umlouva chun, hichepa chu ahung kipal lhu kit in ahile, mipa chun ating akong la na ahin sa tan, aman jong na asah val jeh a chun hahsa tah a chun in agalhung nahna in ahi. Hiche jan a kon a chun hichepa jong chu anatna ahung sang cheh cheh jing tan ahi. Amapa jong jin athei chan a chun ahung kijen in, hinla adamdoh mongmong tapon ahi. Hitia agenthei tah a adam ding ngaicha a akijen vang a adamdoh jou talou jeh a chun ajinu jong alunggim lheh jing tan ahi. Hitia lunggim puma aum lai a chun ajinu chun jan khat mang ahin nei kit in, ajipan amu thilhapa chu ajinu janmang a chun ahung kilah kit in, hiti hin thu aseipeh tan ahi. Najipa hi hapta khat joule thi ding ahitai. Ahin ding nadeija ahile chen lang, nathempu pau khu gakidoh in, ama bouvin najipa damdohna ding lampi ahet thei ding ahin, hinla ama tailou koimachan heponte, atipeh in asei jou jouva chun amang tan ahi. Hiche nu jong chu jingkah ahung thou a chun ajanmang chu akicha lheh jingin, hinla ajipa damdoh ding adei jeh a chun ajanmang a aseipeh bang uva chun themgaopa kimutopi ding a chun ache tan ahile, Themgaopa kom agalhun a chun, themgaopa in jong, hung lut in sopi, nahung masanga pat najipa chungchang thu hi gaova kona kana het masat ahitai, tin themgaopa chun ana lamto in ahi. Hiche thu nupinun ajah jah a chun akipah lheh jingin, kajipa hi damdoh ding ahitai, atin akinem lheh jingin ahi. Nupinu in jong themgaopa koma chun atouvin ahile, themgaopa in jong phui ahin sam pan in, leiset lah in athepna jouse podoh a chun thu ahin sang pan tan. Chomkhat jouva chun themgaopan nupinu jah chun hiti hin ahin sei tan ahi. Jing nikho mama le nalou tolang uva, situi putna muna khun ahchal akang thingset khat galha unlang, chule nalha phat leu, mihem kahi jeh uvin kana sukhel tauve, nei ngaidam uvin, tin hin lha unlang, nahin dalhah uva inlang, nahin jot phat leu, ipi thilsoh henlang ipi um jongle nakinunghei lou hel diu ahi, tin thempupa chun nupinu chu aseipeh in, leiset themkhat toh lou asem chu nupinu apeh in, inlanga ahin nungsol tan ahi. Nupinu jong kipah tah chun inlang ahin jon in, thempupa sei bang a chun asopi pasal khat asol in, thempupa sei bang a chun agabolsah tan ahile, hiche nia kipatna chun mipa jong oltah chun ahung damkang in, ahung damdoh tan ahi. Thusim chu hichan a chun akichai tan. Adang khat ana ngai kit u hite. Anina a ina ngai diu hi ahile, isopi pau Crosby Haokip in ahin sut, Khutsoiya Kikaplih Pa Lhadam kiti ahi. Tun ama sut bangbangin ana ngaikhom kit tau hite. Kakholang uva thilsoh tahtah thusim ahi. Kumseh a lou natoh akichai tengle gamnoiya changvaiya chun kache jing uve. Khosunga kona upa gollhang kihelou mi tampi chu changvai a chun kache jiuvin, aloi aloi a chun mi ni ni a chun kakihom uvin, kakhouva kona nikhat lhingset kijotna mun dingpi mol a chun sachang a chun kache jing uvin ahi. Kum khat jong hiti chun changbol kichai a chun khosunga kona chun pasal mi 10 gamgeh dinga chun kakigong tauvin ahi. Nikhat lhingset kijot ding ahi jeh a chun neh le chah poh ding maimai a chun pasal thum kakipoi uvin, hiti chun nilhum keh a chun lam kajot tauvin ahi. Amun kalhung tauvin, hichun nilhah in antui tah chun kakihon uvin, camp khat kakisah uvin, hiche a chun kajan geh tauvin ahi. Kachangvaina ding mun chu camp a kona jong gamla tah ahi. Anilhah chun nomtah chun kakichol uvin ahinla, hiche nilhah jan kamang a chun hiche kagehna mun uva chun tehsepu khat kakoma ahungin, eihung geh in kajah a, kile tauvin, achuti loule nangho joh nathi diu ahi, ahung tin ahile, kahung kingkhangin kamang kangaito nan ka imu tapon ahi. Jingkah hin kaloiho koma kamang thu chu kaseiyin ahile, natoh nakisop thinglou pou chu mi lah lah in sei hih in eitiuvin, einuisat tauvin ahi. Ahinlah kei chu kalung among thei himhim tapoi. Chua chun aloi loi a chun panmun kahung kihom tauve. Chua chun kei chu kaval tan ahile, mi ni toh eisubet un kakikhen uvin, kapanmun cheh u chu jona chun kache tauvin ahi. Kei jong kaloi mi ni toh chun kakilhon lhunin, nidan khat sung chu gamang lah kajot tauvin ahi. Hichun keiho thum jong chu panmun ding kakihom son kit un, sah le lhanga kakikhen tauve. Kei chu sah langa kachen, kaloi teni chu so lama ache lhon tan ahi. Hiti chun thipbeh chan katouvin, kamang phatlou toh chun ahile, sa hung jongle kaplou ding kati ahitai. Ahinla sa mongmong kamu tapoi. Kaloi hon thal long khat beh jong ahin lhadoh deh pouvin, kalunggel a chu sa hi umlou mongmong ahitai katin ahi. Ahin, chutia katou thim beh lai a chun, noilanga kona chun thal long khat hatah a chun ahung gingin, kalungthim a chun, kaloi teni hin sa khat akap lhon ahitai katin, katouna mun a chun katou den tai. Ahin, chutia thipbeh a katou lai a chun, eikigou gin kajan, kei jong thing chunga kona chun kakum lhan kachen ahile, kaloi teni lah a khat pa chu ana hin, eimu mu a chun, kicha tah a chun thu sei thei talouva chun ahung kap tan ahi. Ken jong ajah a chun, ipi nati lhon ham, naboi lhon ham tia kadoh a chun, seithei lou sasa a chun kajah a, henge, iloipa chu sa melin kana mun, khutsoi a chun kathat khatai ahin ti a chun, kachom mang dih chet e. Chuin, apetpet na chun amun langa chun kache lhon tai. Amun kalhun lhun lhon a chun, akikap khapa chu ana kithol thol in, thingphung bul khat na ana kingai in, athisan hung londohna a-oi chu ana kisih min, kho helouva chun ana um tan ahi. Kalhun lhun a chun, kalung ana val in, amaichang tah kabehpeh in, kachil kasit khum in ajah a, pasal pipi hilai a hi nana touva, na-oi nana kisim ham, najahcha lou, pasal hangsan chu hitin aum ngai poi. Pasal hilou nahi katin tehse hon ana chepi bang uva chun, ahouset toh katho tan ahi. Chuin kaloipa toh chun kakitho lhon in, mun thing lah khat na kakaidoh lhon in, angong kathampeh le alumthim nalai e. Hichun, thing khat na chun kahin jong lhon tan ahile, vo henu, agih dandan chu jon butbut ahi tapon ahi. Hiche phat chun, mun khat na katoupi lhon tan ahile kho hung jing tai. Kaloipa chu la aki ache cheh cheh tan, kache le achen, katou le atouvin, kachop chopna a chun achom tan ahi. Chuin, amun a chun thingkang ho kachong khom lhon in, mei katih kong lhon tan ahi. Hiti chun, pon khat kakhu khum lhon in, jing khovah kangah lhon tan ahi. Chutia mei koi jing lai lhon a chun, kavel lah lhon chu ahung poh lah lah jing tan ahi. Ahin, kakoma pan ahepon, kihetsah le kichaval ding ahi jeh a chun ima kaseipeh pon ahi. Kho thim ahitan, katouna mun a kona chun kaven ahile, kavel lah lhon a chu mi khat avale le kamun ahi. Pasal hangsan kahi jeh a chun kakicha pon ahi. Hiti chun, keini vel lah a chu mi khat in eivel le le lhon kamu jing tan ahi. Jan ahung sot tan, kaloipa jong imut soh tah a chun kakoma atouvin ahi. Chuin kaloipa chu imu ding a chun kasol in, mei koma chun pon kaphapeh in a imu tan ahi. Chuin kachang a chun katouvin, ja kachep hute thu tan ahi. Chutia katou lai a chun, kavel lah a mi che gin kaja kit tan kavet le, ima kamu kit pon ahi. Ahin, gamnoi lah a mi khat avale le chu kamun. Kaloipa lhon lhagao ahi ding chu kahen. Kichatnan jong kala deh pon ahi. Hiti chun, khovah kei a chun eilhem tan ahi. Jing khovah a chun, achangseh a dalhah ding anop lou phat na chun kaloipa jah a, nang gachen lang, iloite ho gakou tan katin, ama jong ache tan ahi. Ache nungnung a chun kei jong, umthim mo man a chun, thilong jonna ding a chun thing kasat tan ahi. Kachem kalap ma, thing kasat lai a chun kagal a naicha khat na chun, kei banga thing kipoh gin kajan hichun, hoitah a chun kaven ahile, athi alum kaloipa chu ahitai. Hichun, kalung anom thei tapon, kakilen ahile, kaloipa thilong chu abep bep ma chun ana um tho kit e. Kaloi ho la ahung lhung hah val uvin, kangah khop tan ahi. Chuin, songin ihung kisep jin kavel lah a, thing ho chu ahung kiteh apoh lah lah jing jin ahi. Nidan ni jouva chun kaloi ho jong ahung lhung tauve. Chuin, ajonna ding a chun thing kasat uvin, inlang che ding a chun kakigong tauvin ahi. Chutia kakinom le kah uva chun ni alhum got tan ahi. Chuin, kakipatdoh uvin ahile lamkim kaphah uva chun kho ajing tan ahi. Chuin, khosung jot touna kento kahin pat tauvin ahile, kanunga hungpa chu kachungse nan ahung kinei in, kicha tah a chun kajah a, He u, kanunga mi vom dehduh khat hunga, katija val a kahung jam ahi e, atin, chuin kamasanga kachesah in, kei anukhah pen a chun kapang tan ahi. Chutia kache jing lai uva chun, ken tou laitah chun eihung kinunglui in ahile kakingval in, kamoh pen jingin ahile, kamasanga pa chu akingval in ajam le, amasanga chepa toh akitat in, ahung nunglhuh chu lamlhang langa akilih mang tan ahi. Akichat ding kahet jeh a chun kaga kaidoh in ahi. Ahinla, ajo jona a chun thilong chu jonbut ahitapoi. Agih cheh cheh tan, pasal chu jat kakithoh uva kajon vang uva chun kadomkang jou tapouvin ahi. Chuin kaloi hon, dalhau hitin, jingle gala taute atiuvin, ahinlah kanom pon ahi. Chuin kalung ahang valin, kachemcha chu kakimatna kakitomin, thilha chavai, gamhuisi, gamjangsi thilha neiuvam, kinchalin kumtang uvo katin, mithipa chunglah a chun chemcha kalamin ahile, ahung phah in ajang tan ahi. Hitichun anahna a chun lamtou chu kakaldoh nahna uvin ahi. Chuin lhanmol kahin jot tou tauvin ahile, lhanmol langa pat chun songa chun eihung kisep jiuvin, kakilhonpi kaloi ho chu ahaisam pai diu ahitai. Hitichun anahna a chun khosung kalhung uvin, anung pena che kahin, khosung kachulut uva chun jong eihin sonlhun, kakhup kakitah koh in ahi. Thusim chu hichan a chun akichai in, tun adang khat ana ngai kit u hite. Athum chan a ihin ngai diu hi ahile, isopipau Thangsei Hangsing in ahin sut, Kaloipa kiti ahi. Tun ana ngai pan kit tau hite. Kaloipa hou neo toh hin, neova pat kikhen theilou kipa ni hihen lang, lhaset ni hijongle, kingailu tah chun hinkho kana mang lhon in ahi. Ahin ama mi neijoute ahi jiuva chun, gampam a lekha sim dinga chun ana che tan. Kum sot tah kimelmu louva chun kana um lhon tan ahi. Kimelmu louna kum sotpi ache vang a chun, kakingailutna lhon vang adai deh pon. Nikhat hi phone ahungin, kin jong kaga vet le, kaloipa hou neo ana hin, hichun keiman jong, "Hello," kaga ti le, kaloipa hou neo jong chun, "Bai, nadam dam hinam, next week le inlang kahung ding ahitai e," ahin tin, keiman jong, "Aphai e bai, ngalel nahi e, kum sot tah kimelmu lou ihi lhon in, kimelmu ding chu thanop aum e, nahung ding ni le kana nga ding ahi e, damsel in hung lhung o," katin, mangpha kakithot to lhon in phone katat tan ahi. Kaloipa toh kum sot tah kimelmu lou, kimuto di chu kagel le, thanop nan kadim in ahi. Phat hung che chen ahile, kaloipan, "Kahung ding ahi," atin kho chu ahung lhung tan, kin jong kana toh kasuhai jin, nilhum a chun kaloipa chu kangah tan ahi. Nilhum kei a chun kaloipa toh chun, "Hoilai nahung gei hitam?" tin phone a chun kakidong to ji lhon in, phat chomkhat jouva chun kaloipa phone chu switch off in ahung um tan, iti ka call vang a chun ahithei tapon, kakeu thei lhon tapon ahi. Kho la ajing tan, kaloipa la ahung vailhung mongmong tapon. Iti ahi tadem tia kagel jing lai a chun kot ahung kikiuvin, kin jong, "Kaloipa hitante," katin, kot chu gangchel a chun kaga hungin ahile, kaloipa ana hin, kin jong kaloipa koma chun, "He kate bai, nahung vai gei tave, kana nga nga jing hi chu o, hung lut o bai," katin, insung kaga lut lhon le ka phone call ahungin, kin jong kaga pick in ahile mi khat chun, "Seiboi nahi ham?" ahin tin, keiman jong, "Henge kahi e," kati le, eihin call pa chun, "Naloipa hou neo chu gari a accident in tuhin hospital a kaboipi uve, hung loi in," ahin tin, kin jong gangchel a chun kanunga kaloipa chu kaven ahile, kaloipa hou neo chu ana um tapon ahi. Kei jong chu phat a chun lungdonna le tijatnan kadim e. Aumdan chu kaloipa chu gari accident a thi ana hidan ahitai. Kinem tah a kaloipa Menmukal ngah le la kaum jeh a chu kaloipa chun lhahna tabanga kakitepna lhun chu ahung suhbulhit dan ahi tin kagel e. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom uleh lungset tah in like, share, subscribe eina bolpeh cheh kit diuvin kahin temsuh kei kit uve.